Trentang Micro, Small and Medium Enterprises o MSMEs ang tiripon ngunya na aldaw sa pinakaprimerong sarabay-sabay sa Albay Trade Fair na pigpanginotang kan Local Economic Development and Investment Promotion Office o LEDIPO. Tampok digdian mang iba-ibang produkto, araw kang mga pagkakan, arts and crafts, fashion, beauty and wellness, health, travel, accommodation asin kadakol pang iba. Kadaklan sa kabaling MSMEs ang nagpuo na magnegosyo kan panahonin pandemya. Arog ka nail bar na pagsadira ni Ana Margarita Beruega Pante na dainanggad pinalampas ang oportunidad na pigbuksan sa inda kan LEDIPO. First, baga po ini na trade fair ka mga local businesses, dakulaon siyang tabang sa muya na ma-showcase kung anong products and services ang igwa sa muya, igwa kami. Kasi dakulun po ang talent kang albay, kang mga albayanos, dakulun mga local businesses digday na dahi natatauan ki atensyon. So, mga arog kaning platform, dakulaon siyang tabang na ma-highlight lamang so talents kang mga albayanos. Kasi karamihan po sa tuya, hidden ang mga talent, tarago lang yan. Pero dakulon dyan mga saradit na business owners. Nga ni maibida man ang sa indang massage center, nag-oprosir man ng libreng masahe sa nasambit na aktibidad ang masahistang si Evelyn. Masiramo sa pagmati, nakatabang kami sa ibang tao ng mga suday baga kaya makapamasahe, tapos suday nakakapaduman sa spa na mga makukulog ang lawas, at least na mamasay misinda, at least natatabang misinda para magrahay ang manamamatian. Sigun kay LEDIP Officer Jamie Florence Ribaya, obheto kan sa indang opisina na matauanin pagkakataon ang mga saraday na negosyante sa Albay na maipabistuman ang sa indang mga negosyo sa publiko. Economic Development and Investment Promotion Office po, ang mandato po namin makatulong po talaga sa mga nano, micro, small and medium enterprises na ma-promote po ang kanilang mga negosyo. At sa mapamagitan po ng mga yan, makakainganyo po tayo ng iba pang mga tao na magbukas na rin ng sarili-sariling negosyo sa probinsya ng Albay. Siyempre gusto nating i-share ang mga naging success stories ng mga businesses na invited natin dito sa event. And sila po kasi talaga yung magpapatunay na kapag dito mo napili magbukas ng negosyo sa ating probinsya, malaki yung possibility na maging successful ang iyong business. Nagdurar ang aktibidad hasta kasabawang alas 3 ng hapon na ipiglatag sa Albay Astrodome sa Legazpi City. Para sa mga baretang tatak Bicol, Hercules Barbacena.